Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus niki langsung mawon, sampean ora usah perasaan kula kesel. Kula nak ngaji hiburan dadi santai mawon. Ngeten nggih menyangkut ulumul hadis niki kula sing waosaken Al-Manhalul Latif karanganipun Sayyid Muhammad. Mengke badhe niku ngaos kitab Al-Intisar li Madhahibi Syekhina. Kula waos tentang Tarikhu Tadwini Sunnah. Terus kita batu sunnah ngantos Tadwinus Sunnah. Terus singkat cerita ngeten. Jadi resiko terkenal atau al-ma'ruf itu adalah banyak rawinya. Rawi itu kadang soleh tapi problemnya lalinan, jadi soleh tapi tidak ahli dhabti, atau soleh ilingan tapi dia tidak mujalah satu ahli ilm, dia tidak punya komunitas sering jagungan tentang ilmu sehingga tidak punya kontrol pembanding. Itu juga buruk. Makanya kata Imam Malik, jangan belajar sama seseorang yang tidak pernah diketahui mujalasah ma'a ahlil ilm, karena ilmu ini butuh kontrol, butuh gesekan juga. Terus keempat, dia itu saking dhabtinya tidak pernah merubah lafadz hadis ke riwayat bil makna, kecuali riwayat bil makna itu menyamai hadis aslinya. Saya beri contoh misalnya begini. Rasulullah SAW itu kan misalnya ngendikan, proporsi ngendikan ini kita riwayatkan secara lafadznya. Kemudian setelah secara lafadznya itu ada masalah baru, yaitu nanti secara makna ini bisa nasah mansuh, bisa mujmal, bisa muqayyad, bisa macam-macam. Nah, itu terus jadi wilayahnya pakar-pakar ahli usul apa? Oke. Yang jelas ini dawuh Sayyid Muhammad. Kalau waos mohon nggih mengke kersane untuk barokah. Tadwinus Shahih. Terus pertama kita tahu hadis dibukukan era Umar bin Abdul Aziz menyuruh Imam Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri itu gurunya Imam Malik. Makanya kalau sanad Imam Syafi'i berarti Syafi'i an Malik anis Zuhri. Imam Zuhri ini sudah menangi tabi'in. Kadang An-Nafi' Maula Ibni Umar, kadang terus dari Abdullah bin Umar, dari Umar. Nah, setelah ada pembukuan hadis secara masif, problemnya itu mukhtalid baina shahihil ahadits wa saqimiha dan seterusnya. Terus lahir generasi Tadwinus Shahih, hanya membukukan hadis-hadis yang apa? Shahih. Ini kalau waca sekedap, nanti kalau mau kitab Mbah Maimun. Dzakarna anal kutub wal musannafat, halaman 23 Mas. Dzakarna anal kutub wal musannafati allati kanat min samaratil amri rasmi bi tadwinis sunnah fil marhalati saniyah. Setelah ada perintah resmi untuk pembukuan hadis, lam ya'tani aktsaruha bitamyiz fi dzalikal jam'i baina sahihil akhbar wa saqimiha wa nasikhiha wa mansukhiha wa tartibiha wa tansikiha wa dhammi ba'diha ila ba'din. Jadi ketika ada perintah resmi dari Amiril Mukminin Umar bin Abdul Aziz, pembukuan itu semuanya dibukukan. Resikonya akhirnya ikhtilat baina sahihil akhbar wa saqimiha wa nasikhiha wa mansukhiha wa tartibiha wa tansikiha. Urutannya juga kacau. Akhirnya ini masalah. Terus wa hadza mimma ya'jizu, mesti ini harokatnya ya'jazu an idrakihi ghairu ahlil fan wa yat'abu fi tahsili al-mustafid al-mustajil min ahlil ilm. Lidzalika taharrakat himmatu imami ahlil hadis Abi Abdillah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah ta'ala li jam'i ta'ifatin kabiratin minal ahadis allati sahhat asaniduha wa salimat mutunuha minal ilal murattabatan ala abwabil fiqhi was siyari wat tafsir. Siyar jamaknya sirah. Muraiyan fihi al-qawaid wal usula allati harraraha ulama usulil hadis li dhabti maqayisis sikha wa mawaziniha. Jadi begini ya. Marotibus sahih, setelah hadis itu ada jaminan sahih, itu masalahnya itu nanti di ahadi apa mutawatir. Sehingga misalnya kalau jenengan ma'hatali jurusan hadis, itu mesti tidak iskal misalnya Imam Bukhari itu kenapa sih hadis satu matanya sama kok diulang-ulang? Ya matanya sama kok diulang-ulang. Sehingga kritikus pada Bukhari itu hadis beliau sebenarnya hanya 4.000 tapi ditulis 16.000 karena mukarrornya.
Nah, istilah mukarrar ini dalam disiplin hadis itu kriminal. Kamu ngeritik itu mukarrar itu kriminal, itu salah besar ya. Imam Bukhari mengulang-ulang matan, misalnya bab apa ya, misalnya babul wudu atau kitabul wudu, diulang-ulang itu supaya hadis itu keluar an haddil gharabah. Misalnya saya sebagai rawi, rawi ini kan bahak tok, gak ono masarib misalnya, gak ono leza, itu masalah cara ahli hadis, sehingga Imam Bukhari harus mengulang itu. Pertama an Abu Hurairah, nanti kedua an Anas bin Malik, terus ketiga an Abdurrahman bin Auf, terus keempat misalnya dari Abdullah bin Umar. Lah, periwayatan yang macam-macam ruwat ya, rawi yang banyak ini tukhriju kasratur ruwat hadal hadis an haddil gharabah. Barokahnya rawi ini banyak, hadis ini keluar an haddil gharabah. Jadi hadis ini tidak hadis yang gharib, tidak lagi ahadi, tapi bahkan kadang yablu haddad tawatur. Itu kalau antar ahli hadis itu masalah yang diyakini betul. Begitu juga apalagi Quran. Quran itu qiraah harus mutawatirah, nggak boleh riwayat ahadi jadi Quran. Jadi ada orang yang secara rasa itu udah ahli hadis tapi ngomentari ahli hadis. Tadi ngira hadisnya Imam Bukhari itu mukarrar. Tapi Imam Bukhari itu tidak pernah merasa itu mukarrar. Karena apa? Beda rawi dan banyaknya rawi itu bisa mengeluarkan hadis an haddil gharabah. Jadi misalnya santri As-Sunniyah ribuan, terus ana sitok sing riwayatno. Aku tahu dikeyake Gus Adit misalnya, kok kuburan iki. Kan dadi aneh. Tenan ta ora? Engko nang gawe-gawemu dhewe macam raimu wis dukun terus kiaimu mbak arani dukun. Gara-gara kowe raimu dukun terus seakan-akan dari riwayat dukun sangka kiai ini. Tapi nek sing ngomong ngono wong 500. Ini keluar dari haddil gharabah. Tapi kita ora ya wong sitok iki mesti goror. Mosok bahasa Adit mulangake ngono. Nah, hal seperti itu makanya sampean kalau neliti hadis itu belajar mustalah hadis yang benar. Sehingga kita tidak iskal kenapa ada hadis yang diulang-ulang. Itu sebenarnya yang diulang hanya matanya saja, rawinya tidak, rawinya gonta-ganti. Misalnya rawi di level sahabat sama, di level tabi'in beda, di level tabi'in beda. Atau rawi yang pertama dari Bukhari itu juga beda, haddatsana al-Humaidi, diganti lagi haddatsana Waqi' misalnya siapa. Jadi, nah kadang-kadang perubahan itu mulai depan. Tokoh ula ya sudah banyak, tokoh saniyah banyak, sampai satu musim. Terus niku ilmu-ilmu yang di ilmu hadis itu disiplinnya masya Allah, ya disiplinnya masya Allah. Nah kemudian kenapa Imam Bukhari itu menjadi komandan ilmu hadis? Saya cerita sedikit. Selain beliau ma'ruf bil jarhi wa ta'dil, seorang lagi beliau al ma'ruf bil jarhi wa ta'dil. Jarhi itu mengkritisi rawi, ta'dil itu meluruskan. Jadi kalau sampean misalnya ahli hadis kok, jadi gak Mas Ari bicara ahli hadis gak ditompo, penggaweane nyupir ngriwayatno hadis. Kayak kula ya ora ditompo, penggaweane jagongan ngriwayatno hadis. Momene terima direktur Mahatali terus malah ora ditompo. Karena syarat pertama itu harus dia itu ya sudah penggaweane mau neliti hadis. Momene duwe kredit macet, gak meyakinkan, mesti wedine tanggal. Jenenge wong gadah apa kredit macet, mereka angkang di semalar ditompo, sekolah niate golek ijazah Mahat alias tambah ditompo, urung-urung wis ra ikhlas. Tapi pangeran Rahman Rahim, jadi aslinya ngamalem ra ditompo, berhubung sakene pangeran ditompo. Njen kabeh ngamal ditompo mergo fadhole Allah, ora perkara bener utawa napa? Salah. Jadi wong kadang-kadang wis nganggo makom hakikat ya, dadi nek salah-salah ku dimaklumi pangeran wis. Wong bus warga ngandalno amal ya ora kena. Skandal fadhole napa? Allah. Mesti kemauan dicekeli, serasa menyekeli macam-macam. Ahli hadis ora mesti ngalim. Nek sing ngalim ora mesti dadi kiai. Ribet urip. Dadi nek fadhole Allah iku sekaruan mesti ana dan ndak akan habis. Imam Bukhari itu neliti rawi. Itu selain kualifikasi. Ini dinyak yang dikritik. Jenengan rawi hadis sing penggaweane ngaramno ngrasani. Kok bedino ngrasani? Karena syaratnya rawi kudu ngrasani. Karena untuk ngecek wong iki layak gak yo gelem dirasani. Kadang wong khusuk jamaah nggo ngarep terus. Jebule mergo nak ngapal ora kuat, lah nak ngenteni jamaah ra mau lungguh tok. Mane Mbah Mun ana santri jamaah nggo ngarep tok. Iki pelampiasan apa sregep ibadah tenan cung kowe. Mergo kadang-kadang santri sregep wiridan mergo timbang ngapal pusing, sinau pusing mendingan
Wiridan itu kan hanya mengulang kata diulang-ulang. Kan luwih angel timbang, luwih gampang timbang apal alfiah kan? Nah, kowe ku seneng wiridan niku pilihan apa pelarian? Mboten nyek, lha rawi niku neliti niki cerita rawi, mboten cerita seudon kula, mboten kula cerita. Teliti, sangger wong diteliti. Ya kadang dirasani urang, ya iku soleh tapi lalinan. Mukhafal ya. Terus dikritik sama orang, ditanya, kok jenengan ngoten? Terus dawuhe ngendikane Imam Bukhari masyhur itu, innama narwi dzalika riwayatan walam naqulhu min indi anfusina. Aku masih ngomong ini mau jari kanca-kancane, saya tidak pernah berpendapat dia demikian. Itu hebat Imam Bukhari. Jadi misalnya Imam Bukhari kok menjarhu Mas Arif ora tau sinau menyupir, ketemu tetap hormat. Dia ngeritik itu, yes, dia tetap wong soleh, tapi ojo muni kala Rasulullah lah, ngajine kapan? Tapi nak ketemu wongnya Imam Bukhari tetap hormat. Jadi cara saiki profesional. Misalnya wong itu dirasani tukang bodoni, Imam Bukhari ketemu tetap hormat. Tapi tetap nadine muni kala Rasulullah kesakralan, pengen bodoni kok muni kala Rasulullah. Jadi ku hebat Imam Bukhari. Soalnya ngaji hadis wong sampean jare iku calon sarjana napa? Hadis. Terus itu memang luar biasa orang dulu. Inna manar widzalika riwayatan walam naqulhu min indi anfusina. Saya tidak mengatakan dari sisi saya. Makanya masyhur misalnya Imam Malik ngendikan wajadtu fil madinati mi'ata faq. Lawi tuminu ala baitin wa la tuminu tolak tamanu. Ma akhadtu minhum al hadis. Qalu lima ya Malik qala laisu min ahli. Aku ketemu ning Madinah iku 100 orang muktaman. Iku mbok pasrai Baitul Mal kacer ora ngarah korupsi. Tapi ma'akhadtu minhum al-hadis. Saya tidak mengambil hadis. Limada? Qala laisu min ahli. Karena dia tidak menekuni ilmu itu. Misalnya orang menekuni ilmu hadis. Ini yang masyhur itu ada hadis masalah misalnya. Man sholat tarawih fil yaumil awal kana lahu mislu ajri Adam. Terus fil yaumis tsani kaya Idris. Bareng nabi ne mau selawe, bareng 26 wis mulai bingung kan. Mergo nak Rasul sing wajib diapalo selawe, tarawih pinten? 30 kan butuh nabi 5 lagi. Itu cara ahli hadis mampu langsung gak ngandel. Itu mesti wong soleh-soleh lugu sing kampanye fadhilul tarawih. Tapi dia lupa sampai ngistilahkan Nabi dawuh man sholat tarawih fil yaumil awal itu jelas masalah. Fa inna ahlas sirah ya'rifuna jami'an awalam anna awalaman sholat tarawih iku Umar. Jadi Nabi ngendikan tarawih itu masalah. Wong istilah tarawih kowe ra Umar, ba'da wafati Rasulillah kok Nabi ngendikan tarawih. Lah itu jenenge teliti secara matan. Iki serah mungkin iki wong ora tau ngaji. Lah ya istilah tarawih itu kan zaman Umar radhiyallahu anhu sing gawe gerakan tarawih ya Umar. Kok Nabi komen ndawuhno tentang tarawih. Lah tapi nak cara wong saleh seneng dekne mergo untuk motivasi tarawih. Wih, hari pertama gua ya kok Nabi Adam. Hari kedua Nabi Idris. Wes pokoke keren, berhubung keren gak mikir ya sahih ta ora. Nah, tapi nak kita sing neliti ahli hadis kan, piye Nabi ngendikan tarawih? Wong tarawih iku erane Sayyidina Umar. Lha iku resiko ngandel wong saleh sing ahli ilmu. Tapi kesudon wong saleh ora oleh kualat. Tapi khusnudon teman-teman urusan kala Rasulullah ya goblok, kadang ora tau ngaji kok khusnudon. Sedingan kok kula mbek Mas Arif ya khusnudon ya kadang khusnudon pancen ora jelas. Dadi wong sak tepake ngono. Anut ati ngono ngomong ora jelas-jelas ini. Tapi ora jelas ora apa-apa. Sing karuan jelas ku fadhole Allah mbek rahmate Allah. Nah, manusa ya ora tau jelas. Biasa wae liyane nabi liyane wali ora pati jelas. Tapi sing jelas ku fadhole Allah. Jadi ahli hadis itu tahu. Jadi istilah yang zaman Nabi kalau begini mungkin dan itu ya benar mangqama Ramadan imanan wahtisaban. Itu benar karena Nabi dulu mengistilahkan serius di Ramadan itu ya qiyamu Ramadan. Tapi kalau istilah tarawih orang tahu semua itu era Sayyidina Umar. Sehingga misalnya kok sampai ujug-ujug pidato go targhib ben wong seneng tarawih terus muni qala Rasulullah man sholat tarawih. Cara wong sahih hadis iya Nabi kok ngendikan tarawih sama tarawih. Tugale muni ngene. Dawuh Kanjeng Nabi, nek kepengin barokah melo mahatali, piye kok ngono? Nabi kok bakas matali. Nek iso ning kencong, piye kok bakas kencong bae? Ribet kan?
Jadi ahli hadis itu dari segi bahasa saja ini sudah masalah. Jadi makanya kalau suwon gitu, jadi sampean jangan pernah iskal sama sesuatu yang di ilmu hadis itu lazim kayak tadi. Cara ahli hadis, hadis diulang-ulang itu seneng karena menunjukkan ruwatu hadal hadis apa katsir, apa rawinya itu napa banyak. Tapi kita yang nggak nekuni kadang iskal, apa sih gunanya ditikror wong lafadznya sama. Kalau sampean ngaji Bukhari satu bab kan lafadznya sama. Nah itu nak sampean nganti takok ngono itu langsung diskualifikasi, gak lulus ma'atali orang ahli hadis. Serap potongan ahli hadis. Karena bagi ahli hadis itu wilayah yang lazim, seperti itu wilayah yang lazim. Karena kalau hadis itu diulang-ulang dan rawinya banyak, barokahnya itu hadis ini hadil ahadis kharajat an hadil gharabah. Karena rawinya banyak. Dan misalnya Mbah Mun itu yang punya ngendikan yang kontroversi, tapi rawinya banyak, kita harus percaya. Paling banter kita ngerubah maknanya. Hamlu hadal qaul atau hamlu hadil fatwa atau apa, ada makna. Misalnya gini, masyhur kan Mbah Mun ngendikan zada khusyuan zada jalan. Itu kan kontroversi secara teori. Masa orang khusyuk jadi tersangka? Kamu kan nggak terima sebagai orang yang bekalnya hanya khusyuk, mesti kan ya nggak terima itu. Tapi masyhur bangun ngendikan manis zada khusyuan zada apa? Jalan. Kita kan cara sing ngendikan Rabamun kan ya banyak yang komplain lah. Masa orang khusyuk kok dikritik gitu. Padahal khusyuk itu artinya orang yang takwa sama Allah, yang melakukan perintah Allah, meninggalkan larangan. Nah, berhubung ini riwayat sahihah karena rawine lu mutawatir lu, kabeh sing nate ketemu ya, wong nganti kula nu santrine Mbah Mun, nganti wis alumni cek takok-takok. Mbah Mun cek ngendikan ngono tesih sampai akhiru hayati tak takok. Nek menawa dimansuh. Iki cek ngendikan zada khusyuan zada jalan. Sampai ada seorang kiai kena takokno teng Mbah Mun. Gus kowe sampeyan parek Mbah Mun takokno. Kok usah takok aku sing jawab, aku mondok mulai cilik nganti saiki ngono. Iku khusyuk artine Jawa. Wong bekar-bekar dilek-dilek iku khusyuk. Ora kok khusyuk sing ning Quran qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Nak khusyuk Arab iku pancen kalimatu madkhin, mergo maknane imtisalul awamir wa jinabun nawahi. Lah nak khusyuk pondok ya wong ora tau sinau tapi ketemu wong diluk. Wae jam belajar gak bawa kitab yo dulu. Nah itu kok khusyuk kan. Jadi itu kalau riwayatnya sahihah kok lafadznya maknanya kontroversi lah. Ini yang perlu diteliti itu hamlul makna. Ya kira-kira ngono lah nek hadis. Sama hadisnya Nabi kadang secara zahir lafadz itu masalah. Secara zahir oke. Cara bahasa saiki kontroversi. Tapi nanti ulama yang tahu hamlu hadal hadis. Ya mau misalnya Nabi ngendikan gunanya apa poso nak mau untuk lesu tok ra ditampa pangeran. Gunanya apa poso nak ora tau ngrasani. Kan nggak bisa terus nak ngono nak ijak ngrasani aduk ora poso, ndak bisa seperti itu. Lafaz-lafaz yang seperti ini kita tahu betapa Nabi inginnya wis poso lesu, poso ngelak itu wis kadung direwangi kangelan mbok yo untuk ganjaran. Ganjarannya jangan dibatalkan oleh ngrasani dan melakukan hal-hal yang buruk. Ojo kok terus malah ke bantah hadis. Hadal hadis nunjukno nak ngrasani batalo poso. Terus kowe ngarang fikih baru. Min mufsidati shaumi al ghibah kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya jaget cabento orang sembrono. Akhirnya terus gawe daftar baru. Muftiratu shaumi ora kok mangan ngombe tapi apa? Ngrasani ya diguyu wong akeh. Saiki kiaimu murid goblok ngene iku piye oleh sekolah. Nah kalau ada lafaz-lafaz seperti itu tugasnya ahli hadis itu hamlul makna, maknanya arahnya kemana, bukan menunjukkan hibah itu tufsidus sauma tapi tufsidu ajros saum. Tapi pasannya tetap wajib ya tetap sah. Jadi saya ulang lagi ya, jadi begitu seterusnya sehingga sampai nanti terbiasa. Tapi saya pastikan di antara keramat Imam Bukhari selain menekuni ilmu itu secara serius, niku dulu di era dulu kalau cerita, ampun dipakai ukuran sekarang. Dulu itu nggak ada ulama yang sudah diakui ulama zahir yaitu konsensus. Ulama zahir itu kalau dulu pakai konsensus, dulu nggak ada MUI, nggak ada Kemenak, adanya apa? Konsensus. Setelah diakui sekian ulama karena kualitas ilmunya, itu terakhir itu diakui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu itu begitu semua. Nah, saya ingin ngenteni ulama di legalitas, ono ulama ngimpi ngaji Nabi ya ribet.
Wong sing kadang topleh rapati ketemu Kanjeng Nabi. Terus ada orang ngipi ketemu Rasulullah, terus mawadu'a Rasulullah qadamahu illa wa yadu'ul Bukhari qadama Rasulillah maudhi'a qadami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus wonten tiyang ngipi Rasulullah itu liwat. Lah iku maudhi'i qadamai Rasulillah, sing tahu diinjek Rasulillah. Niku diinjek Imam apa? Bukhari sampai sekian meter sekian. Artinya apa? Kanjeng Imam Bukhari ku pas plek sampai sing tahu di kersane Kanjeng Nabi. Mergo apa? Qadamal Bukhari dalam andurin Imam Bukhari niku ya tau qadamai apa? Rasulillah. Niku maknane ku plek corong Jawa iku plek. Berarti terus Imam Bukhari beto khirbah, beto besok kecil. Yudafi'u an Rasulillah. Setiap ada orang yang mengganggu Rasulullah mau ditikam atau diapakan oleh Imam Bukhari. Jadi sing ape mateni Nabi atau melukai Nabi ditikam Bukhari. Terus ulama zaman itu kabeh nakwil Imam Bukhari itu hadisnya persis sing dikersakno Nabi mergo qadamuhu yuwati'u qadama Rasulillah. Terus beliau ya zubuan Rasulillah al ahadis al maudu'ah. Jadi gue besok itu alamat beliau lah yang menyingkirkan al ahadis al maudu'ah sing mencatat asmane Nabi tadi hakikatnya tidak didawuhkan dari Nabi. Lalu sing nyortir carane sing mengeliminir ini memang Bukhari. Terus setelah ulama do ngipi ngono ya berarti hadal Bukhari sing. Nah, jadi dulu itu semuanya gitu. Imam Ghazali juga sama dulu. Ketika Ihya itu kontroversi, mangkel wong akeh anyar-anyaran dikarang. Lho kiye-kiye tersinggung. Ihya pertama dikarang bab ulama su. Semuanya ada masyhur. Awal-awal Ihya ya ono ikhraqu kutubil apa? Ihya masyhur. Di awal-awal Ihya kan ya melahirkan kontroversi. Kiai itu senengane ngaji bareng maca Ihya pertama di antara afatul ilmi itu bab ulama su. Kan terus kiai-kiai sing maca kan zaman wong soleh-soleh dhisik koyo tersangka meneh wong saiki sing maca kan. Ribet. Tapi wong sing aran wong keramat. Kan masyhur kan, ada yang bakar Ihya, ada yang fatwa orang enggak boleh baca apa? Zaman itu loh, saya ulang cerita itu zaman itu. Tapi orang yang bakar ini ya wali. Berhubung wali sing didik langsung Kanjeng Nabi. Cara ora wali malah dibaro Kanjeng Nabi. Masyhur ngipi ketemu Rasulullah. Di situ ada Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, semuanya lah, banyak sahabat. Terus setelah itu datang Imam Ghazali bawa Ihya. Hadza khosmi ya Rasulullah. Ini kita orang yang sering ngeritik saya. Gara-gara kalau mau ngarang napa? Ihya. Terus masyhur tuh. Hati kitab, di kitab Ihya. Baru terus Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali Iqra alayya cek waca. Wa fi riwayatin terus ya Ghazali Iqra. Terus Imam Ghazali baca, Rasulullah senyum-senyum seneng. Intinya Rasulullah terus salah ning ndi kok nganti ana wong nyalahno kitabmu. Akhirnya terus masyhur kan. Terus fa'amara Rasulullah alian napa ayat riba bisauti ning gone napa dzahra hadar rajul yamane terus wong iki dijilid dinyoncor saiki dibedheti ambek Sayyidina Ali. Terus istasfa Abu Bakar. Lah niku dene tangi turu asarus siap terus teng gegere. Wes kapok tenan sing ngadili ora keamanan pondok As-Sunniyah. Kanjeng Nabi sing nazir. Nah sing nazir pondok kadang keamanannya sing nyun sewu kadang sentimen. Kadang seringnya ya bener tapi seringnya nak sing nakal kanca pleke bebo ora roh kok. Niki mboten ngritik fakta. Sering dindi pondok ya padha wae wis. Nah sing salah kok ora nduk musuhe cupet sampai atasan. Sing salah sing ngutangi dekne ya bebo ora roh. Atau sing di adik ayu pokoknya sing prospek lah. Ayo sapa sing keamanan wani nakzir wong sing adike mbok incer. Ayo ora usah sok suci biasa wae. Wani oh nak wani soleh tenan. Utawa nakzir wong sing biasa salam templek mbek kowe 200.000. Kepen mateni rezeki wae. Mesti nak salah biasa, nak salah nemen yo. Nek konangan wong akeh piye meneh. Nek ijek kowe tok sing menangis mesti dalil man satara musliman satara Allah. Lah sing salah musuhe iqamatul haqqi wal adli. Bareng sing salah kronine man satara musliman satara entuk dalil. Terus kadung pinter. Terus kadung pinter.
Walhasil akhirnya nggih wau terus ulama niki terus tobat terus memaklumatkan bahwa kitab Bukhari itu kitab yang luar biasa. Riyen nggih ada Imam Bukhari ya sama masyhur itu. Sing ra percaya beliau ya banyak. Jami'atu ahli hadis liyam tahinu al-Bukhariya. Terus faqallabu al-asanid kada wa kada masyhur. Dadi wong ra percaya ku ya oleh wong ana debutan ra. Akhirnya ada 100 ahli hadis ngetes Imam Bukhari rawine diwolak-walik, hadisnya diwolak-walik. Terus farad dal Bukhari, Imam Bukhari bisa mengembalikan rawi hadal hadis pada tempatnya, lafadz yang diacak juga dikembalikan pada tempatnya. Terus fa'ad anulahu bita'dim, sementara itu terus mereka baru mau ta'dim. Saya kira kowe darane ahli hadis gampang. Direktur Mahatali lulus status ahli hadis aman. Sing pengen koreksi kowe sapa sedurunge serangan ngandel mau iku formalitas saya kok dites. Dites tak kebal wa minkum tak kebal karim. Mulane gurune ya aja dites, sing sekolah ya aja dites. Supaya wae lulus ya lulus berdasar kasihan sudah tua lulus. Ngono wis teng modho budi mawon pertimbangane atas nama rahmat Tuhan yang Maha Esa. Di sini pun boten ribet riyen sampean tak critane. Imam Bukhari salime ngoten dites ambek ulama ahli hadis 100. Lha kula contohno misale contoh ringan sing sampean menangi. Aku ngaji Mbah Mun ngaji Mbah Hasim ngaji Mbah Karim, ngaji Mbah Mahfud diwolak-walik. Lah kan cara wong sing ngerti sanad kan bulet, wah ngawur wong iki. Mestine iku Mbah Mun ngaji Mbah Karim, lagi Mbah Hasim, lagi Mbah Mahfud, lagi Said Abi Bakar Sato. Nah tapi misalnya ono wong terus mulai amal bagi yang ahlinya kan ngerti banget. Di suatu saat misalnya wong wis lali sampean terus ono wong muni ngene. Mau dhisik ngaji Mbah Johari ngaji Gus Sadid. Terus kudu guyu cara wong sentro kan. Piye kok anak dadi bapak-bapak dadi anak. Nah kira-kira ahli hadis itu tahu betul rawi. Makanya kata Imam Bukhari, saya tidak membaca satu rawi kecuali tahu lahirnya, tahu wafatnya dan tahu generasinya supaya sanad itu tidak kolak balik. Banyak loh nyuwun sewu orang yang menganggap Mbah Hasim itu seniornya Syekhona Khalil karena sekarang Mbah Hasim lebih terkenal karena Hadratus Syekh pendiri NU. Tapi kita kan terus kudu guyu karena kita ngerti Mbah Hasim ngajine mbek Syekhona Khalil bukan sebalik. Nah. Lalu beli ahli hadis ngerti banget. Lalu ketika Imam Bukhari rawi diwolak-walik ya banget ngerti ini wong kita saja tahu, artinya kita saja kalau di era kita kan kita tahu. Misalnya saya sampai Said Zabidi kan siapa? Saya Mbah Mun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Beliau ini menangi Sayyid napa? Zabidi Sohibul Ithaf. Itu orang kan misalnya terus mbok walik. Bapak wong Israra Mbah Abdul Manan dadi bar Mbak iku. Bar Mbah Fakih Mas Kumambang ngaji Mbah Abdul Manan. Bariku ngaji Mbah Abdul ngaji Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu putune Mbah Abdul Manan, malah Mbah Abdul Manan barane ngaji Mbah Mahfud. Nah kira-kira seperti itu jutas. Warang Imam Bukhari itu saudara nih hadis mau salah mestinya rawi ki matan mau salah mestinya ngene. Dulu kenapa Imam Malik menamai kitabnya Al-Muwatta itu juga begitu. Setelah beliau nulis Muwatta selesai aradtu kitabi hadza ala sab'ina faqihan min fuqaha il-Madinah fakulluhum wata'ani fasammaituhu Al-Muwatta. Kitab ini saya tulis kemudian aradtu itu tak tasihkan ke 70 ahli hadis. Fawata'uni semuanya menyetujui. Wata'a yuwati'u muwata'atan itu setuju. Makanya fasammaituhu Al-Muwatta yang disetujui. Sampean gak cukup ngerayu gurune disuwan-suwani terus enggak ya cerita nek wong tuamu meh mati apa piye dulurmu akeh terus ning desa sing calon kiai kuwe tok mosok mboten jenengan lulusno. Kiai biasanya pengapesan bangsa diteror ngono pengapesan. Wis lulus tuh lulus. Ora usah dites ngono, dites ora lulus tenan cara model napa? Zaman siapa? Imam Bukhari. Terus riyen niku ada era di mana pentasih langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ceritane Imam Bukhari nggih ngoten, Imam Ghazali nggih ngoten, Imam Nawawi nggih ngoten, Syekh Abu Ishaq sing aran Muhadzab nggih ngoten. Dadi beliau debat
debat ya seorang ulama Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi. Ini ku Rasulullah tengipi ini ku ngendikane kados ahli fikih, tidak pakai bahasa Rasulullah yang kita kenal. Walhasil sing rival debate Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi sing aran Muhadzab. Niku ngipi ketemu Nabi, gawe dawuhe Nabi ku wal haqqu maqalahu syekh. Dadi kayak bahasa fikih. Wal haqqu maqalahu syekh. Mulane Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi ora darani alim alamah, darani syekh. Mergo dekne samani Rasulullah as-syekh. Aku iku bangga mergo ning ngipi ku Nabi nyeluk aku iku syekh. Mergo pas debat mbek kancane Nabi ngendikan al haqqu maqalahu syekh. Maksudnya Syekh Abu Ishaq. Lah saiki misale legalitas kiai ngenteni kiai angkatane ngipi ketemu Nabi, ora ono sing dadi kiai yo. Ketemu Sunan Kalijaga ngipi ora menang iki Nabi. Dadi niki cerita-cerita ilmu napa? Hadis. Terus pembukuan pertama niku yang secara resmi, secara masif, secara nasional itu disuruh oleh Umar bin Abdul Aziz, yang disuruh itu Imam Zuhri. Ketika tasjik penyemangat ini berlebihan malah mengakibatkan sahihil hadis wa sakimiyah. Ini dawuh Sayyid Muhammad, ada masalah baina sahihil akhbar wa sakimiyah wa nasiha munsuhiyah. Terus Imam Bukhari berkomitmen hanya menulis yang sahih. Itu di banyak riwayat dikatakan Imam Bukhari mendapatkan 16.000 hadis. Itu mensortir dari 600.000. Seorang lagi mensortir dari berapa? 600.000. Yes, kaya rawi tentang Dawe Mbah Hasim misalnya, utawa sejarah Syekhona Khalil iku sing sahih mbek ora cara mbok sortir mok karek pira. Kena santri sing ora tau sinau. Ya kok sampean barang sebagian ya ora tau seneng sinau. Riwayat dadi dhisik Mbah Hasim ora pati ngaji. Kok ngedusi pitike Syekhona Khalil, mulai alim bae wis alamat rawine wis. Kok khidmah tok wis. Menurut saya usum riwayat ngono-ngono. Tapi mesti rawine iki masalah ya. Kemondok ora pati seneng sinau, senengane ngubah mobil kiai ini. Rawine mesti ngono, bahasa iki ngaji kok. Jadi wis ngotor-ngotor kan seribet kan. Mau langsung seneng ilmu laduni. Bahasa mondokne Syekhona Khalil mau 3 dino. Orang-orang tolong dino mau sedino dikurungi iki jare jago terus dicolok terus dadi wong alim. Mergo dek iki mesti jenis pengkhayal ilmu laduni. Tapi nek rawine wong sing sregep, ora basim nek kono iku suwi. Maknane jalalen min awali hatta akhirih. Wes wae geger dhewe lho. Iku ora riwayat iku nyeritakno watakmu iku. Dadi kok ora tareh iku, cerminan watakmu mbek khayalmu. Ya, ya kita dengan Syekhona Khalil baru beberapa generasi kue rawan pembelokan apa? Sejarah. Apa meneh periode sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane kalau setuju ada ancaman itu setuju. Mangkadzaba aliya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Mangqala malam aqul falyatabawa maq'adahu minan nar. Nabi itu orang yang sangat halus. Tapi di konteks ini beliau mengancam, siapa yang bohong mengatasnamakan saya, yang sebetulnya saya tidak mengatakan itu, dan dia sengaja, falyatabawa maq'adahu minan nar, dia sama juga pesan 1 tiket masuk apa? Neraka. Itu gak lazim loh Rasulullah ngendikan kitanya, beliau orangnya kan halus, tidak biasa ngancam-ngancam gitu. Tapi memang betapa bahayanya mencatut. Ya betapa bahayanya. Nah, misalnya kuabes, misalnya kiai se-Indonesia terus mending ngono kabeh. Mbah Hasim ora tau sinau, ora tau ngaji. Gara-gara ngrumat pitik Mbah Khalil terus alim alama. Oh, kabeh kiai tak kon tuku pitik yakin. Santri 1000 tak tukono pitik apa? 1000 tak kon ngrumat alim kabeh beres. Ora usah mahatali, ora usah naik kelas, ora usah muka fadl. Artinya betapa bahayanya riwayat kalau bohong kan menjadikan kebohongan publik sing akibatnya bisa fatal. Paham ya? Maksudnya kalau gue perbandingan betapa banyak al-kisbu ala Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Betapa, karena tadi ini mengatasnamakan orang yang sangat sakral. Paham ya? Terus niki muqaddimah ilmu hadis, terus jenengan ben pirsa dadi dulu setelah memenuhi kualifikasi ilmu hadis niku riyen legimit
Tatorenu utawi yang melegitimasi langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mboten yang lain. Nggih kula wacana sekedhap niki tabarruk kalian Mbah Mun. Kula wacana halaman 20. Kersane niki kula sukakno jenengan sebagai penghormatan kula teng Gus Yone Mlekza teng Mas Arif teng menunggih keluarga sedanten sing teng Kencong. Fin. Ya kita pun yang lemari maksudkan pol-pol kan urutan buku itu kemarin itu kumpul keluar kemarin itu kumpul masih ini kan itu yang harus kita bisa kita nomor kali dosa okay? Niki kalau ingin rembukan kalian Dekza, kalian Mas Arif tentang manhajnya Mbah Mun. Sebenarnya buku ini tak tulis ketika Yai masih sugeng. Terus niki sambil bentuk takdim kula teng Sayyidina Kiai Maimun. Nggih sing mboten gadah pun mboten usah nyemak mengke digandakan di sana di As-Sunniyah. Semua kiai itu kan sepakat amar ma'ruf nahi mungkar itu wajib. Tapi manhaj guru-guru kita cara nahi mungkar itu santun sekali. Dan itu terus jangan kira beliau-beliau itu tidak melakukan nahi mungkar. Di halaman 20 ya, kalau waca ya. Mohon kepanggih ya, fa in qulta niku. Niki teng Ihya. Fa in qulta fa aqallu darajat fi izharil bukhdi al-hajru wal i'rad wa qat'ur rifqi wal i'anah. Fa hal yajibu dzalika hatta ya'siyal abdu bitarki fa aqul la yadkhulu dzalika fi zahiril ilmi tahta taklif wal ijab. Fa inna na'lamu, ini dawuh Imam Ghazali, fa inna na'lamu annal ladzina syaribul khamra wa ta'atu al fawahisha fi zamani Rasulillah sahabah maka nu yahjuruna bil kulliyah bal kanu munqasimina fihi milaman yukhlidul qawla alaihi to yukhlidul qawla alaihi wa yuzhirul bukhdalah wa ilaman yuridu anhu wa la yata'arradulah wa ilaman yanzur ilaihi bi inir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Ya benar. Terus gini ya, ketika melihat kemungkaran zaman Nabi itu ada 3 kelompok. Yang satu kalau melihat temannya syaribul khomri atau tukang tombok, awalnya ahlul maksiyah. Yang satu memperlihatkan benci. Terus yang kedua ada kelompok sing yuridu anhu wa la yata'arrad, corong Jawa gak melok. Tapi ada kelompok ketiga dan ini yang dipraktekkan Wali Songo. Wa ilaman yang zuru ilaihi bi'ainir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Naro tonggo maksiat itu bawaannya malah sayang, tapi sayang dengan niat berproses mengentas. Mergo cara Jawa nak ditegur cara keras malah nemen. Adat kita itu nak ditegur cara keras kan malah nemen. Artinya apa yang dilakukan Mbah Maimun beberapa guru kita yang dengan orang nyon sewu maksiat tambah sayang itu bukan tambah dalil, ada dalilnya. Zaman Imam Ghazali sudah menganalisis sahabat, kelompok ketiga itu wa ilaman yang zuru ilahi bi'ainir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Fahadhihi daqaiqu diniyah takhtalifu fiha turuqus salikin li tariqil akhirah wa yakunu amalu kulli wahidin ala ma yaqtadi haluhu wa waqtu wa muqtadal ahwal fi hadilum. Jadi intinya itu kan relatif. Ana wong nak ra diamuk malah nemen. Tapi ana wong nak diamuk tambah nemen. Ana wong nak disayang tambah lama. Ana nak disayang mari. Itu kan gak jelas. Kaya watake sampean kan gak jelas. Maksudnya ana rai nak diwamuk itu terus dadi saleh. Ana rai nak diamuk malah minggat tok terminal. Kan ya jelas. Maksudnya cara Imam Ghazali ngono iku ora usah perdebatno, iku masalah muqtadal hal. Lan Mbah Mun tak koki Mas Arif lek Isa angger dalil ya ora ono dalil-dalil lan aku ke Jawa pokoke sing pas ning Jawa ngene iki. Lah itu mewakili takbir Imam Ghazali muqtadal hal. Ben maksudnya ben sampean ro bahwa maktaruhu masyayikhuna minal manahij kabeh ono napa dalile ngono Mas. Mun ora tok butuh kula. Karena kula niku zaman Yai Sugeng sering cek aku golekno takbir ning Ihya engko sing ijek enom. Aku tau maca tapi aku wis tuwa. Terus tak cari, terus tak tunjukkan apa sing jenengan kersakno niki yo ya iku. Jadi aja terus kowe darani kiai NU atau kiai pesantren uga nahi mungkar. Mereka ya nahi mungkar tapi dengan cara sing khas muqtadal hal wal waqt. Cara sinten Imam
Ghazali iku daqaiqud diniyah takhtalif fiya turukus salikin. Jadi ya sudahlah seperti itu. Kita sebagai kiai kan roh, ono potongan santri ku nak ra diamuk iku gak mari. Ono potongan nak diamuk terus pamit boyo, terus kepingine ning terminal. Ono potongan iku nak dikakei mangan mari, nak dikandani tok gak mari. Sing ribet cara santri ngandani mek nyangoni mandi nyangoni gak. Lah iku sing ditut Mbah Mun, jane jare Mbah Mun wis paling mandi wis nyangoni iku cara wong Jawa. Ngene rata-rata kiai ya lomo. Mergo ngandani mek nyangoni. Sampeyan tak kon sregep tak amuk, mbek tak dik 100.000 sregep gampang ndi? Yo gampang disangoni kan? Apa terus sampean matri? Nggih Mbah jujur wae. Jawe ya nggih. Dados riyen niku wis wong kathah wis donya wis mau kula cerita ben sampean ngerti nak apa yang dimanhatkan Mbah Mun, nggih Gus Adit, sedanten Agus Solah, Kiai Johari, Leza, sedanten sanak-sanak, sedanten keluarga besar Mas saya niku kabeh ana ilmune. Dadi nek ana kiai kereng ya oleh wong dhisik ya ana man yudhirul bughdata man akhladalahu alqaula. Dadi nek ambek bocah santri no akal ku bawaane ngamuk ya ana takbire. Mulai dhisik ya ana sing jenis wa ilaman yukhlidul qala alai wa yudhirul bughdala. Ya sing halus lah ana sing ra melok-melok. Karepem. Karepem ana loro, ana sing mergo saleh, ana sing mergo aku mikir kredit ribet. Mikir masalah dhewe ribet kok mikir wong. Mikir murite. Pemene sing wis waya-waya wis malah ra kober mikir wong wis. Ya ora sapa wae, semuanya sing duwe kredit, di bojo ngamuk, pemene akeh. Nah kula niku mergo sibuk, wis ra kober mikir santri, tapi kula suwayang wis santri. Kula mulang terus. Kula belum pernah ngaji libur. Semasa kalau kesel nggih mulang. Tapi yang jelas dawuh Mbah Mun niku aja geman muqataah. Piye-piye ku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis syaitan. Nah ana kiai putus hubungan mbek santri perkara santri iki nakal setan niku keplok. Mergo iso misahkan santri mbek napa? Mbek kiai utawa kiai mbek murid. Jadi kalau nate maca terusane takbir niki fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis setan. Mane kiai masuk kereng lah ya ora kepengin pedhot, sing alus ya ora kepengin pedhot. Mergo setan terus sukses misahno umat Nabi sing calon wong saleh. Gara-gara iki nakal terus sing saleh ngamuk terus pisah. Nah, mulane kelompok ketiga iku wala yu'athirul muqata'ah. Wis ngamuk-ngamuk lah metodene apa wae sing penting aja di akibat muqata'ah. Itu yang enggak boleh. Di masyhur yen Mbah Sahal kita terkenal ngeneng, tapi ngoten niku ya ditakok-takokno. Dadi karena enggak ada lah kiai kita yang sekereng apapun, sing ngeneng apapun, ora ana sing kepengin muqata'ah ambek napa murid. Niku pastikan itu. Karena ketika terjadi tafrik niku min mahabis pon niku mawon niki kula wacana niki kitab Hadis Sari Muqaddimah Fathul Bari nggih wau namung kula waca mawon Arabe ben sampean ngertos napa kehebatane napa Imam Bukhari. Jadi nak ngrasani tiyang niku tidak punya akibat kebencian karena hanya untuk kepentingan al-jarhu wat ta'dil. Nah, wong saiki ngrasani kan tok ati tenan terus dadi gedeng tenan. Oh iku amatir niku ora oleh ngoten. Jadi misalnya kula ditakoki tiyang, anak-anak Mahatali jurusan hadis iku layak gak dadi rawi hadis padahal wis sarjana ahli hadis. Mesti zaman kula potongan sekolah ngono. Ya ora layak misalnya. Tapi aku muni ora layak iku ora kok terus ora takzim sampe tetep takzim. Mau ora kepengen kualifikasi ahli hadis sudah dimerosot ngono iku ngono tok. Dadi ora ada akibat. Lho kula Allah misalnya nonton takok kula misalnya Gus Bak sikoh ta ora? Kula nggih seneng dijawab gak sikoh, mboten masalah. Tapi ku mau nggo kesakralane qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ben Nabi ku terlalu sakral sing layak muni qala Rasulullah ben kualifikasine ku ketat. Yo saleh, yo alim, yo ora lalinan, yo ora kasusan. Mau ngono tok tujuannya. Nah tentu kualifikasi ini kan yang memenuhi itu kan kecil kan. Sing liyane tidak, tapi mengatakan tidak itu tidak dalam rangka tangkis, tidak dalam rangka tahkir, ngenyek atau nyepelekno. Mau ben iki terjaga. Ngoten tok ora kok perkara. Ya perkara tahkir, perkara. Niki jelas sampean. Jadi Imam Bukhari niku
masyhur itu. Terus inna manarwi dzalika riwayatan walam naqulhu min indina anfusina. Terus kedua ngendikane beliau Sannaftul jami' min sitti mi'ati alfi hadisin fi sitta asyrata sanatan wa ja'altu hujjatan fi ma baini wa bainallah. Jadi beliau mensortir hadis itu 600.000. Niku sing lolos kualifikasi namun 16.000. Itu saja mukarrar. Mau mboten mukarrar paling sekitar 4.000 sampai 6.000. Bicara sampeyan 600.000 itu sebagian besar juga ruwatnya itu ulama. Lu cara sampean kan ora trimo, ngenyek uang hadisku dimardut. Lu kan yo tersinggung. Misalnya hadasani Mas Arif, qol hadasana Mbah Zawawi, hadasana Mbah Jawari, hadasana Mbah Zawawi. Aja adil, kon mangkel. Mangkel menjadi manusia. Tapi Imam Bukhari ngetikan ngono iku ora kok niat tangkis. Memang orang ini enggak muni kualifikasi. Karena Rasulullah harus sakral, enggak tersentuh oleh kebohongan publik, enggak tersentuh oleh orang yang tidak ahlinya ngomong kola. Ini tok tujuannya. Karena hadis ini akan jadi hujah saya. Maksudnya hujah ngeten. Imam Bukhari direwangi nglakoni hadis iku mergo yakin iku dawuhe Kanjeng jebule kok ketemu pangeran. Oh, ora ri Bukhari iku nabi kurang ngendikan ngono. Kowe iku salah rawi. Wah, aja ribet. Kira-kira ngono Mas gampangane artine wis bener ora kowe ora setuju yo oleh wae wong donya ribet. Artinya kalau Imam Bukhari meyakini itu hadis itu jadi hujjah baini wa bainallah. Paham ya? Terus kula suwun lah, terus ilmu itu aja diakibat kebencian, aja diakibat napa nggih tangkis teng tiyang liya, karena kita semua itu tidak pernah sempurna. Tapi ilmu harus sakral. Ilmu itu harus sakral. Ya mau misalnya mau nyeritakno sejarah Mbah Hasyim karuan alim allamah kok jare ning pondok mau ngurmat titike Syekhona. Iku kan ora kok masalah. Nak Mbah Hasyim alim allamah yo karuan tapi kok mosok sebab mau ngurmat titik. Maksudnya kan yo ora ngergani ilmu lah. Ilmu kan apa yang terkenal naduman pitu saumbi ka bayan dukain wa khirsin pasti barin wa bulqatin wa irsadi ustadin wa tuli zaman. Ini masa terus digenti saya pokoknya watar biatu dikisah. Lu cara Sayyidina Ali Sugeng kan itu aslinya dawuh Sayyidina Ali cuma tidak dinadzamno mbek ulama-ulama. Piye lah cung aku nyarat 6 kok dadi karek sitok. Ya iku mau ngrumat pitike sah. Era modern saya radio pitik duwene Alfa terus ngrumat. Nah, anak kiai ini suatu saat duwe sepeda motor kreditan yang ngrumat sepeda kreditan. Ribet kan? Nah, tapi ketika rawine cerita iki ya tetap kita hormati sebagai santri, piye wong soleh. Sing percaya mitos, percaya macam-macam wis kita hormati. Tapi nak muni qala Rasulullah yang kok wong lafat ngene wis salah kok muni qala napa? Rasulullah. Bisi hotil jasmi itu sensitif. Lho nggih teng ahli hadis ngaten, ruwiyaan Rasulillah itu rapati sakral. Mergo nganggo sighah tamridiannya rapati sakral iso iya iso ora. Tapi nak muni qala Rasulullah istilah apa? Sighatil jasmi, napa? Ada kepastian. Makanya kasta tertinggi ning hadis itu nak riwayatnya muni qala Rasulullah. Jebule sing ngomong orang yang enggak memenuhi kualitas. Wis kamane Imam Bukhari nggih jar kuwat takdil ora kok ngajari wong ngrasani iku mboten. Kliru nek muni ngono iku. Mboten. Mau mensortir ben Rasulullah iku sakral ngoten to lho. Ora kok terus misale Imam Bukhari ngecek aja percaya wong iki. Terus kowe ora ngutangi wong iki ora sosial yo kliru. Maksudnya Rasulullah terlalu sakral. Gak boleh setiap orang bilang qala Rasulullah yang tidak memenuhi kualifikasi. Paham ya? Ben sampean ngerti, jadi kok terus ilmu jarh wa ta'dil digo alasan ngrasani wong terus. Paham ya? Terus niki keramat-keramat Imam sinten? Imam Bukhari. Terus wau sing menyangkut napa? Mun mengki anak sadan tak lereni niki. Nah, kalau waca bismillahirrahmanirrahim. Niki kitab iku Mas Hadis Sari niki khusus sejarah Imam Bukhari.
Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kalau tambah ini masalah pelegimitasian itu langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau tambah tadi ada semua di sini yang saya ceritakan dengan kitab jenenge Hadis Sari ini mukadimah Fathul Bari dikarang Ibnu Hajar Al Asqalani. Ra'aitun Nabiyya Shallallahu Alaihi Wasallam fil manam kharaja min qabri wal Bukhari yamshi khalfah. Fakara Nabi idza khata khatwatan yakhtu Muhammad wa yad'u qadamahu ala khatwatin Nabi. Jadi gue nunjukno persis, nunjukno persis. Terus ada ulama yang ahli fikih, amen sinau fikih wae. Wali sinau fikih terus. Lha niku sing ngelingno Kanjeng Nabi. Ya Abu Zaidin jenenge Abu Zaid. Ilama tatadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitabi. Kapan gue amen sinau fikih atau sinau kitabku? Terus fakultu ya Rasulullah wa ma kitabuka qal Jami' Muhammad bin Ismail. Itu sampai seperti itu dulu. Jadi cara sampean men suwinau fikih terus kita ora ngarah Mas misale mu'en mbok lalap wahab mbok lalap masale mbok obong mbok be misale terus mbok soal Kanjeng Nabi kanthi waduh piye santri gak men sinau fikih ditegur ilama tatadrusu kitab Syafi'i ku amen sinau Imam Syafi'i ora tau sinau kitabku wa ma kitabuka qal Jami'ul Imam Muhammad bin Ismail maksudnya Al-Bukhari. Jadi sing ngengken tiyang belajar Bukhari ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di ulama ora tok lho piye, kualifikasi ilmiah terpenuhi, langit ngakoni Mas gampangane ngono, gampangane ku. Top pas pokoke top. Lah saiki misale legitimasi ulama ngenteni ulama liya ketemu Kanjeng Nabi ora kiai Mas. Sudah dadi kiai dadi. Wa minanten mawon Al-Fatihah. Ya Basidin lama tatadru kitab Syafi'i wala tadrusu kitab. Aku tuh Rasulullah kita call Jami' Muhammad bin Ismail. Jadi di sini gue imitasi langsung aja. Ya kayak ini gitu, ngomong orang mantu orang itu Nabi film mana makhluk Jami' Bukhari yang masih khalfah. Karena Nabi ila khatwatan yaktu Muhammad wa itu qadam khatwatin Nabi. Ini mana nih? Jadi di sini lagi imitasi. Tapi ku ya memenuhi kualifikasi ini. Aku tahu mas ono kasut nyipi ngono dadi lagi tapi malah tak paham. Lha kok khusnudon mbek wong ngenteni dikandani Kanjeng Nabi wong kok tetep tamu khusnudane kok ngenteni itu saya bilang. Nah ini nak wong dhisik kan mboten perkara sudun Mas memang. Jadi dhisik iki sampai ngene Mas. Jadi dhisik Mas ngrasani wong gak di akibat tak. Itu wong dhisik. Mok ben Nabi wis sakit. Jadi kemana ini Mas Ono tak Anwar ora sregep kok nyritakno Mbah Mun iki kancane kan gak ngerti. Tapi raja kita takdir. Ben sing terus Mbah Mun sing kelas-kelas iku sana, kelas sekolah kan ora kok. Maksudnya ngomong ngono tapi raja kita takdir lho. Sing nah usahane kan gak. Ilmu udah kita takdir iku sing mari terus anak ada wae. Misalnya yang saya dhisik adat sarang cek sedan ini wong ku ora alim iku ben nak maca wae itu gak jadi sunnah sing mutabak wong ora alim maca wae. Tapi dia tetep dihormati juga dene wong mukmin lho. Dadi arep wong ngono maca liyane saya. Iya, dadi kualifikasi ini ya tetep ketat. Tapi ning sosial ya ora usah ngono. Nah, ngono maksudnya. Jadi Imam Bukhari ketika ditanya, uang itu jenengan rasani mbok hormati, lha aku ngrasani iku dekne jeneng layak menika Rasulullah. Ora krono gede. Nah, harian ya gak masalah. Jadi kemana ini sono wong goblok kok ora Bukhari terus kita darani ora layak. Tapi kesehariannya kita hormati, dia wong mukmin. Jadi dhisik ngono maksudnya cerita wong dhisik iku saleh nang ngono. Jadi iki tulisan-tulisan ini lah Mas. Jadi yang ketiga ini ditanya innama rawaina dzalika riwayan kan fakultu inna ba'dun nas yang takimuna alika tareh yaquluna fi ikhtiyabun nas jenengan jare ahli hadis kok tukang ngrasani wong faqala innama rawaina dzalika walam naqulu min inti anfusina jorong Jawa aku ora tahu dipikiranmu niku cuma iki urusan kualifikasi ngono lho dadi profesionalitas ngono lho. Ya jadi nanti sampean iktifa sama Mas Arif karena ini saya baca langsung ben ora sahite ono sahid loro. Kitab niki tak kek nombor kek ono sapa wae kitab telu tak hadiahkan kitab Sayyid Muhammad
Wah, Fatihah setangkep cekap niku ngaji wis donga ora usah donga wis ngaji wis. Ngaji wis mak donga wis wa innal malaikata la tadu ajnihataha napa li talibil ilm ridon bimas. Nah, dadi wis niku aman lah. Tapi ngadati kiai donga kula dongani sampean ngamini tenanan tapi sing tenanan sinaune kok amine tok tenanan nek sinau ora tenanan berarti zada khusyuan. Kulo niku berharap dawuh iku dinasah. Sampai santri-santri modern sing angkatan saiki tak takok, "Yai nasah iku mboten Gus tambah nemen." Maksudnya bangun kok kuwatir nak khusyuk iku digo pelarian mergo aras-arasen. Sinau. Salat shaf awal ben ra mukhafadzah. Wiridan ora sinau. Ya nek wiridan mesti sae tapi aja digo pelarian. Jadi maknanya mau ngoten tok. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur wa sholli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam asma'in. Allahumma ya alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma ij'alna ya Allah mutawadina fika mutahabina fika mutabadilina fika Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.